Bonsoir Sabine, parlez-nous de votre spectacle Loving the Alien qui se joue au théâtre Le Factory tous les soirs à 21h50. Bonsoir. Notre spectacle, son nom c'est Loving the Alien. C'est un hommage à David Bowie, le grand chanteur qui est mort, unfortunately. C'est un petit peu comme un voyage au monde étranger, je crois. C'est le monde nous vivons dedans. Et c'est aussi un miroir à notre vie, la vie dedans et la vie comme peut-être on veut regarder avec les yeux d'un extraterrestre. C'est une combinaison de musique de David Bowie avec le théâtre visuel, le théâtre avec les objets, les marionnettes, le théâtre corporel. Oui, c'est ça. Merci.